Математикӕ чи уарзы, уыцы сывӕллӕттӕн Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ байгом кӕндзысты сӕрмагонд кълӕстӕ. Ахуырадон программӕйы домӕнтӕм гӕсгӕ дзы физикӕ ӕмӕ математикӕйы предметтӕй фылдӕр уроктӕ уыдзӕн. Ныртӕккӕ уал районы ӕвзарынц ацы зонӕдтӕм ӕмхиц сывӕллӕтты. Хуыздӕртӕн уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы математикон интернаты ахуыр кӕныны фадат. Цӕргӕ дӕр уым кӕндзысты. Ныридӕгӕн сын ӕмдзӕрӕн сарӕзтой. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Света Саркисовайы куы бафӕрсынц, фидӕны дӕ кӕмӕй суӕвын фӕнды, цавӕр дӕсныйадыл хӕст, уӕд ын дзуапп раттын нырма зынгомау вӕййы. Худгӕйӕ фӕзӕгъы, бирӕ рӕстӕг ма йын кӕй ис, фӕлӕ йӕ фидарӕй зоны, йӕ цардӕй фӕнды математикӕимӕ сбӕттын. Ацы наукӕмӕ йе ргом аздӕхта. Ныртӕккӕ Светӕ ис, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад фӕлварӕны хуызы цы къордтӕ байгом кодтой, уыдонӕй иуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, математикӕ, логикӕ ӕмӕ хъуыдыкӕнынад хуыздӕр кӕны. Алы дӕсныйады дӕр хъӕуы математикӕ. Тынг хъӕугӕ предмет у. Мӕхӕдӕг та уарзын алыхуызон комбинацитӕ аразын. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй Цӕгат Ирыстоны математикон ахуырады рӕзты проект ӕххӕст кӕнын майы райдыдтой. Йӕ сӕйраг нысан у курдиатджын сывӕллӕтты рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын сӕрмагонд математикон кълӕсты ахуыр кӕныны фадат раттын. Ацы аз физикон-математикон лицей-интернаты авд къласы байгом кодтой. Ам сывӕллӕттӕ бӕстондӕрӕй ахуыр кӕндзысты наукӕты паддзахы бындуртӕ. Ахуыр кӕндзысты математикӕ, физикӕ ӕмӕ информатикӕ бындуронӕй. Ацы предметтӕн фылдӕр сахаттӕ уыдзӕн. Сывӕллӕттӕн байуардзысты сӕрмагонд чингуытӕ дӕр. Боны дыккаг ӕмбисы та скъоладзаутӕн уыцы предметтӕй уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ уыдзӕн. Уыимӕ ма лицей-интернаты кусдзӕн кванториум. Кӕстӕртӕ дзы сӕхи фӕлвардзысты иртасӕн куысты ӕмӕ проекттӕ аразыны. Лицейы ахуыргӕнинӕгтӕ цӕргӕ дӕр ам кӕндзысты. Ӕрыгон математиктӕн бацӕттӕ кодтой хицӕн бӕстыхай. Ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сын цӕттӕ сты. Ныййарджытӕн сӕ сывӕллӕтты феныны фадат уыдзӕн цыфӕнды бон дӕр. Улӕфӕн бонты та сӕ иу хӕдзармӕ акӕндзысты. Ныййарджытӕн сӕм сӕ зӕрдӕ не хсайы, интернаты сын хорз уыдзӕн. Рӕсугъд ахӕм фадат царды иу хатт вӕййы. Сывӕллӕттӕн дзы ӕцӕгӕйдӕр хорз уавӕртӕ ис. Сӕ цӕст сӕм дардзысты хистӕртӕ. Физикӕ, математикӕ та кӕд зын предметтӕ сты, уӕддӕр хъӕугӕ. Ныртӕккӕ сывӕллӕттӕн хъӕуы бындурон зонындзинӕдтӕ раттын. Ацы къласы дыууын сывӕллоны ахуыр кӕндзӕн. Проект кӕд нырма фӕлварӕны хуызы конд у, уӕддӕр ахуыргӕнджыты, сывӕллӕтты, цӕстдарджыты ӕмӕ хъомылгӕнджыты фӕнды иу, ноджыдӕр ма иу кълас байгом кӕнын. Математикӕ ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, ахӕм сывӕллӕттӕ кӕндзысты фылдӕр. Дызӕрдыг ыл ничи кӕны. Пелиты Сабинӕ, Томайты Алана, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.